Dai nna gaw, anhte hkawhkam langai hpe jawm shakawn ga. Dai hkawhkam gaw, htani htana agrin agrau ai hkawhkam re ai. Anhte dinghta ga na hkawhkam ni gaw, shi aten ladaw langai sha ma, htang mi, htang hkawng mi, mali ni, masha ni, gade hkrum na. Rai timung, anhte dai na shakawn na hkawhkam gaw, anhte hpe galoi mung bau sin ai, makawp maga ai, yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang hkawhkam re, hkawhkam ni yawng a hkawhkam, tara jeyang na hkawhkam, anhte hpe lani mi na nhtoi hta, dai hkawhkam wang kata gaw, anhte htani htana agrin grau nga lu na matu, lajang ya lu ai hkawhkam re ai, asak hpe jaw ya lu ai, anhte shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam, anhte a prat yawng hkra hte hpe lit la ya ai hkawhkam re ai, dai hkawhkam hpe anhte kabu gara ai jawm shakawn ga. The one who set us free. Praise the one who broke in every chain and healed our heart. Praise to our Jesus Christ, because he's our living hope. How great the chasm that lay between us, how high the mountain I could not 3 wa, 3, dai ni hkring ngai hkawng rai yang, anhte galoi du ga 2024 ning hpe anhte du dep wa na re. Anhte dai ni hkran lam woi ya Karai Kasang hpe matut na anhte lam woi nam u i, nem hkawn lam woi ya rit nga hte, anhte jawm shakawn ga, masin salum kraw kata wa na, anhte byin ai, anhte chye ai, anhte ndai mungdan kaw nga hkying dan hta e, tinang a bawnu machye machyang atsam hpe kamhpa ai hkre sha, dai Madu a lam woi ya na lam hpe anhte myit maja let, sakrum hkawm sa lam hta bau sin lai wa ai hkying ten ni a chyeju dum let, dai Madu hpe anhte jawm shakawn ga. lam woi ai lam e, anhte kabu gara nna, ndai aten du hkra e, anhte tawt ai wa lu sai, ndai lam yawng hkra gaw Karai Kasang chyeju re, rai tim kalang anhte myit masin hta e, ngai ngu ai myit shawng de rai wa shaloi, kalang na anhte n-gun atsam hte anhte tawt ai wa lu ai ngu na, anhte kalang na gumrawng wa chye re, rai timung, anhte atsawm sha hpe myit yu shaloi, madu n lawm ai rai yang, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta e, ndai 2023 ning shaning htum wa du hkra anhte sak hkrung lu na ngu na kadai n lu tsun nga ai re, rai timung, madu anhte ni rau re yang gaw, anhte matut na anhte 2024 ngu ai shaning de anhte matut na hkawm sa wa lu na re, dai majaw anhte ndai ahkying ten hta anhte matut na dai Madu hpe shakawn na matu, anhte shakawn kungdawn shi matsat anhte matut na anhte chyawm shakawn shang sa wa ga, ngu na yawng hpe tsaw chye lu ai hku re. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Israel yubak mara ni hpe shi shading sharai lam woi ya ai Madu rai nga ai, anhte hpe tsawra ai, tsawra myit kaba ai Madu Karai Kasang rai nga ai, shi a mauhpa ndang chye lu ai tsaw myit hpe matut nna, amu daw jau si sha sa wa ga. Yupmang ni zawn ngai myi yu shagu, nang ngai hpe tsawra let, shadum sharin la sai. Ya mung mare, nang sadi dum na, ngai she nang hpe grai na, shingdu kayin na, ngai malap na, nang hpe pyi yang na mi ngai, dinghta Madu e, nang hpe masu ai ngai law sai, shahkyit ai mara ni ngai hta pring na, ngai nang chye lu ai na a sawng myit ya lu ga, ngai hpe sharai lam woi nga ai dum yang, o Madu e, nang grau htum ai. Mungkan dinghta ring ai gaw nang sha, chyoi pra ai na sai hte, ngai hpe mung shakrit. Ngai n dang, nang hpe pyi nem na mi ngai n dang, Madu e, nang hpe masu ai ngai law sai, shahkyit ai mara ni ngai hta pring na, ngai nang chye lu ai na a sawng myit ya lu ga, ngai hpe sharai lam woi nga ai dum yang, o Madu e, nang grau htum ai. Nang hpe pyi nem na mi ngai n dang, Madu e, nang hpe masu ai ngai law sai, shahkyit ai mara ni ngai hta pring na, ngai nang chye lu ai na a sawng myit ya lu ga, ngai hpe sharai lam woi nga ai dum yang, o Madu e, nang grau htum ai. Dai na, ndai mahkawn hpe shadawn hku na, anhte rau kabu gara hte chyawm shakawn ga. Ga baw kawlawm sai i, yawng dang di ai Madu, yak ting pyuk. 2024 hta mung hkrit tung, Karai Kasang mahkra hpe dang di ai langai hpe sha myit dum nna, yak ai lam mahkra kaw na lawt lu pru nga Madu, awng dang ai mahkra mung shi a hpung shingkang a Madu rai wa u ga, na myit hkawn de yawng anhte chyawm shakawn ga. Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ra, Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-goi shawng myit kaba hte e, dai Chyoi Pra Wenyi a kanawn mazum mahku mara, anhte hpe e makawp maga bau sin lanu lahku let, hkam kaja ngwipyaw chyeju singawm sa lam hta e, awng dang ai lam ni law law hpe gaw gap lu na matu chyeju jaw ya lam myit nlang hte gaw, 2023 ngu ai shaning dingsa hpe e, lai kawt wa nna, 2024 ngu ai shaning nan de e du shang let, Madu a chyeju shingnip shingnang nhpu hta prat hkrun lam hte gaw gap, dai hta mayat maya gumja gumhpraw ringhkang gan ga hkraw hkrang awng dang ai lam ni law law hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jawng sa wa na rai nga ai. Jinghpaw Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a nu wa hpung masha ji man 59 marai hkum shagu na singawm sa lam hta rai timung, dai ni dada ndai shara hta e, lai kawt wa sai ahkying aten ni a marang e Karai Kasang hpe sa du chyeju shakawn nga gade n de na, nang Madu tsawra ai ningshu ningsha anhte nlang hte yawng a singawm sa lam hta e, tutnawng dingren dai chyeju ni gaw, ya kaw nna prat dingsa, htani htana nga nga shangun da mi ga law. Amen.